Байсангур ма хьевелла. Кхин а даьржа цхьаьнакхетар ду аьлла барт бина дацара вай? ХӀумма ца хилла те цигахь? Хилла хир дац, Дала мукъ лахь. Тахана ненан гӀуллакхе хьажа вогӀуш бохуш вара иза, цундела хьелаш хила мега иза. Хуьлу я ца хуьлу хӀума, Ислам. Ас хӀун боху аьлча, тахана банкехь ахча дӀатесна араваьлча, цӀеххьана сан накъостах бӀаьрг хийтира сан. И суна схьахетарехь Байсангури да вина чӀирхо вара. Хьо бакъ луьйш вуй? Суна схьахетарехь ву, и мичахь Ӏаш ву хиира суна. Байсангурига хаийта деза иза. ХӀан, цкъачунна цуьнга хаийта мегар дац и. И цу гӀуллакхана чӀогӀа сиха хир ву, иштта карзахваьлла лелаш волу. Цкъа дуьххьара и вац хьажан, тӀаккха схьадийр ду вай. ДӀатоха цуьнга телефон. Хьажа и мичахь ву. Ассаламу алайкум, Байсангур. Ва алайкум ассалам. Хьо ма хьелаш ву, хӀума ца хилла цигахь? Сингаттаме хӀума ца хилла. Ас ала ма элира, ненан гӀуллакхе хьажа ваха везаш ву аьлла. Ала ма элира, делахь накъостий са ца гатдича ма ца волу со. Цхьа борз ю-кх хьо, Ислам. Берзалой ша шера вай, тӀаккха хьан кхочу? Хьакхаьчна со, хӀинца чу вогӀу. Мегар ду. Хьакхаьчча. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Хьо гӀаш вогӀуш санна ма хила вогӀуш ву, Байсангур. ГӀаш я машенахь муха вогӀуш вара-м ца хаьа суна, вайшинга ненан гӀуллакхе хьажа вахана бохуш, мехкаршна цӀерахь лаьтташ вара. ДӀавала, Ислам, ма дийцахьа хӀуманаш. Шуьшинна со ма ледара кӀант хета. Шуьшинна дуьхьа ма сайн да вина чӀирхо вуьтур вара. ДӀавала, Ислам, хӀокхо вайшимма кхин цхьа хӀума алахь, вайшимма бехк бина дӀадерзор ду хӀара гӀуллакх. ТӀаккха, Байсангур, нана дешар, хӀун хьал дара цуьнгара? Алхьамдулиллахь, дика ю иза. ХӀинца зуда а ялийна, цуьнан дог хьаста дагахь ву-кх со, шуьшинна хӀун аьлла хета? Машалла, и-м хаза кхаъ бу. ТӀаккха мила ю и нус? Ясир хир ю-кх, кхин мила хир яра? Бакъдерг дийцича, Ясир йоцург кхин сайн хӀусамнана, тхайна накъост хир йолуш йоӀ-м ца го суна. Дера ву со цу тайнехь даггара халхавер. Хьо вер ву. ХӀинццалц Аслан боху кӀант хелхаваьлла аьлла хезна-м дац. Вай, накъосто зуда ялийначохь а ца ваьлла, кхин мичахь валийта воллу? Иза а нийса элира. ЛадугӀуш ву. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Торговая база Музаев, хьан груз хьакхаьчна хьуна. ХӀинца шуьга хьоьжуш лаьтташ ю-кх хӀара. Дика ду. Хьакхаьчча уьш, дӀаарадовлий вай? Алло. Ясир, хьо мичахь ю? Театрехь ю. Со дӀа чу вогӀу хьуна, араяла. Дика ду. Де дика дойла хьан. Далла везийла. Ясир, со воккхавина ца волу, таханлерчу хӀокху хазачу дийнахь ахь Ахь реза а хила суна дош даларна. Со теш ву вайшинна ирсе дахар хир ду аьлла. Цундела уггар хьалха ахь делла дашна суна тешнабехк берг ца хиларна. Соьга кара хӀума яла еза ахь. Ца лаьара суна вайшинна юкъаметтигаш шеконца елла. ХӀетте а хьуна лууш хилча, хьан лаамна дуьхьал хир яц со. Цул совнах, йоӀа кара хӀума яларх и вай дайх дисина цӀена Ӏадат ду, и ас дохор дац. Заман йохале хьоьца вон а, дика а доькъуш, хьан дахаран дика накъост хила со реза хиларна, ас тешаллина, хӀара чӀугур ю хьуна хьан кара. Дика ду. Хьан кхин хан ца йой ас. Ӏадика йойла. Ӏадика Дала йойла. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Телефон тоьхнера ахь? Байсан гур вуй хьо? Ву. Хьан да вина чӀирхо ву тхоьгахь. Цунца дерг хьо къасто лууш валехь, кхана диъ даьлча химзаводехь вовшахкхетар ду вай. Алло. Алло. Аппарат абонента выключен или находится вне зоны. Алло. Ислам, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ма дика ду ахь тоьхна, хьоьга дӀа ца кхеча Ӏаш вара со, аравала сиха, со дӀавохуш ву. Чуван мегаш дац хьо? ХӀан, сихо ву со. Мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Байсангур, со чӀогӀа сихо ву, цундела соьга дика ладогӀалахь. Вай схьаэцна долу товарал накладнойш Асланан цӀар тӀе яздина ю. Ай груз Ӏедало нелегальный ю аьлла, Асланна тӀаьхьадаьлла Ӏедал ду. Нелегальный ду муха олу законашкахь яздина долу кехаташ? Тешнабехк бина вайн партнёрша. ХӀинца гӀуллакх дӀадерзалц цхьана агӀор къайла ца ваккхахь, гӀуллакхаш ледар ду. ХӀинца дӀа чу гӀо, кхана цхьаьна кхетар ду вай. Кхана? ХӀаъ. Цхьана а дӀайса ма вала, вайн тӀехь бӀаьрг тухуш хила мега. Дика ду. Хьадийцал, Байсангур, хӀун хилла? ХӀумма а ца хилла. Со Ӏовдал хийцича-м вац хьо. Сан кӀант вац хьо. Суна хьан юьхь тӀе ма хьажа ма хаьа, цхьа дика доцург хиллий. Со къинтӀера ер яц хьуна, ахь бакъдерг ца дийцахь. Ясир яра кхана Бувайсар волчохь йоссо езаш. Амма телефон тоьхна, да вина чӀирхо кара веана аьлла. Цуьнца дерг-дерг къасто дезаш. И ши гӀуллакх дара тӀе нисделла. Баккхий нах бахийтина. Кхана йиллина йоӀ схьа ца ялийча, юьхьӀаьржа хӀутту. И схьаялийча, Дала дуьнен чу цхьаъ бен луш воцу да, вийна волу чӀирхо ваха витинарг хуьлу. Кханалерчу дийнахь ден юьхь дуьхьал муха хьожур ву? Цул совнах, тхоьца бизнес лелор ю аьллачу наха тешна бехк бина, Аслан чу волу хьийзош, цунна тӀехдаьлла Ӏедал ду. И гӀуллакх дар къасто дезаш. Валлахь, ас хӀун дийр ду ца хууш висна-кх со, нана. Байсангур, ладогӀал соьга. Суна хаьа хьуна Ясир езий, оьший. И безам бу. Цхьаболчарна-м чӀогӀа пайда боцуш хӀума хета и, амма цу дешнийн вуно кӀоргера маьӀна ду. Ахь кхана вахана и схьаялийча, шишина рицкъ дацахь. Кхолламан маца карийна бахьана карор ду ши шиъ вовшахкъасто. Хьоьца уьйр-марзо цуьнан чӀогӀа елахь, и кхетар ю хьох. Ткъа ца кхетахь? Ца кхетахь, хӀун дийр ду вай? Хьо хӀинца а жима ву. Хьайн дахарехь цхьа кхиниг нислур ю-кх хьуна. Марза чӀирхо яккха. Къоналлин цӀергахь догучу хьан дагана меттиг бац-кх къинхетамна я гечдарна. Цхьана агӀор хьох кхета мегар ду. Да вийна стаг маьрша лелаш ву. Цо вийначу хьан ден бехк бацара. Делахь синтем боцуш, хӀокху дуьнен чохь лела бехк болуш и чӀирхо ма вацара. Ийман ца тоьина, шайтӀано собар дохийна, телла хир цу шинне юкъаметтиг. Ахь масийттаза хьайга витийта баьхкина нах тӀе ца ийцара. Ткъа со-м къайлаха сайн ойланашкахь ахь гечдан лууш яра. Гечде-хьа, Байсангур. Гечде-хьа. Веза хинна волчу Дала хийла къинош летийначу нахана а динарг геч. Царах бина къинхетам дага а лаций, ткъа хьо мила ву цунна хьалха и ца дан? Къинхетамца гечдар ницкъ болчу нехан билгало ю хьуна, сан кӀант. Нахана кхел ян, таӀзар дан Дела ву хьуна. Вай къийса мегар дац цуьнца и бакъонаш. Кхана догӀу долчу къематдийнахь хьайн дена хьалха юьхькӀай хир ву хьо. Доггах ша динчу зуламан дохко ваьлла волу стаг, Дела шен дуьхьа ахь вита а витина, дуьнен чохь цунна маьрша лела бакъо кховдорна. Цундела, Байсангур, эшначу хенахь хьайна гӀортораш хин болу, хьайн нанас ца бина болу вежарий харжахь тахана. Хьан дас доттагӀаллел лекха лерина хӀума дацара кху дуьнен чохь. Цо къобалбийр бара-кх хьан харжам. Хьан комаьршалла оцу дерс хир дац-кх, нана. Дела реза хуьлда хьуна. Байсангур, хьо къонах кӀант хилар гайта а, ахь бина харжам нийса харжам бу хьуна. Машен чохь хьан да вийна чӀирхо ву хьуна. Хьоьга хьоьжуш Ӏаш вайн нус Ясира а ю хьуна. Ислам. Аслан. ХӀокху ворхӀ шарахь сан дег чов яра хьо, чӀирхо. БӀаьрган гӀар ца тухуш, Хьо вуьйр ву аьлла вара со. Амма селхана сан ненаца хилла долу къамел бахьана долуш, дуккха а ойланаш хийцаелла сан. Хийцаелла дикачу агӀор. КӀорггера ойла йича, вай Делехь болу къинхетам Цуьнан лайшкахь хӀунда бац? Цундела таханлерчу дийнахь дуьйна схьа сан даг чохь меттиг хир бац къизаллина, Ӏожаллина. АллахӀ дуьхьа, сайн ден цӀий хьанал дина, ас гечдина хьуна.